Hoş geldiniz. Bu derste ateş nasıl yapılır onu göstereceğim. Normalde sınıf derslerinde ateş yapmayı göstermiyorum öğrenciler istemezse ama bugün ateşi şu ışık konusunda göstermek istedim. Yani ışıkları içine dahil etmek istedim. Normalde ateş yaktığımızda herhangi bir yerde ışık çıkartır ateş. Şimdi yapacağımız ateş maalesef ışık çıkartmaz. Yani meşin ateşi ışık çıkartan bir görüntü vermez. Sadece ateş görüntüsü verir ve güzel de yapamaz. Meş kendi başına ateşi güzel yapamaz. Yani çok güzel bir ateş yapmak istiyorsanız plugin kullanmanız gerekiyor. İdare edecek kadar yapar. Fena değildir yani idare eder. O yüzden nasıl yapılacağına bir bakalım. Burada bir şömine sahnesi var. Şöminenin içinde ateş yakmak istiyorsak önce şurada bakın yardımcı objeler var. Helpers objeler. Yardımcı obje diyorlar bunlara. Bunlar kendi başlarına obje olmuyorlar da obje üretilmesine yardımcı oluyorlar. Buraya tıklayınca yardımcı obje tipleri çıktı. Ben derslerde sadece şu tape yardımcı objeyi anlatmışımdır. Bakın önce standart yardımcı objeler çıktı. Sadece şu tape yardımcı objeyi anlatırım ben derslerde. Mezura demek. Yani bir yerden bir yere ölçü almak istiyorsanız tape yardımcı objeyi kullanacaksın ama benim kullanmak istediğim yardımcı obje standart içinde değil de yanındaki üçgene tıklayınca bakın buradan atmosferik aparatüs çıktı. Diğer yardımcı objeler içinde atmosferik aparatüsü tıkladım seçtim. Burada bakın bir takım gizmolar var. Gizmolardan hepsi içinde ateş barınır bu gizmoların içinde. Bizim şu şöminenin içine koyacağımız ateş tipi sifer gizmo olsun diyorum. Bak sifer gizmoyu seçtim. Üst pencereden şöminemiz bakın buradan baktığımda şurası. Sol tıklayıp sağa doğru çektim. Buna gizmo diyoruz. Bakın burada gövdesi yoktur. Sadece ekranda görüntüsü vardır. Yani rendersizde bu gözünüze görünmez. Onu kaldırdım. Şu şömine içine itekledim. Bir de skalayla tek tarafa doğru bakın buradan yapıyorum. Şuradan değil, buradan yapıyorum. Tek tarafa doğru şöyle boyutlandırdım. Bu gizmo ne kadar büyükse ateş de o kadar büyük olacak. Yani bu gizmonun içine sığacak ateş. O yüzden gizmoyu şöminenin içine sığacak bir boyuta getirdim. Bir de tam böyle oval şekilde olmasın da yarım küre şeklinde olsun diye modify'a bastım. Bakın parametreler açıldı burada. O yaptığım gizmonun parametreleri açıldı. Burada hemisfer diye bir parametre var. Yarım küre demek. Daha önceki derslerde ben bunu hep söylerim öğrencilere. Hemisfer yarım küre demek. Buna tıklayınca bakın bizim gizmonun yarısı kayboldu. Alt yarısı gitti. Üst yarısı kaldı. Çektim onu bakın böyle. Şöminenin içine oturttum. Şimdi perspektif penceresini aktif ettik. Gizmo aktifken render derseniz bir şey olmaz. Bakın render diyorum. Herhangi bir görüntü farkı yoktur böyle. Yapamadık bir daha. Şuna basmam gerekiyor. Render Production bakın. Bir görüntü farkı yok burada. Evet. Bir görüntü farkı olmadı. Çünkü ateş koymadık hala bu gizmonun içine. Önce gizmo seçilirken add dedim, ilave et. Add. Bakın burada gizmonun parametrelerinde atmosfer efekt parametresi var. Buradan add dersem, ilave et dersem ne ilave edebileceğim? Bakın buradan hemen ortaya çıktı. Faal efekt ilave etmek istiyorum o gizmonun içine. Ateş efekti. Buna tıklayınca OK'de deyince bakın faal efekt buraya geçti. Şimdi render edince bu gizmonun içinde şöyle bir ateş görüntüsü olması gerekiyor. Çok da kuvvetli olmasa bile bakın ateş görüntüsü var. Şimdi bunun ayarlarını yapacağız. Buna daha güzel bir ateş efekti verelim. Nasıl vereceğiz? Faal efekt seçiyorum. Atmosfer efekt içine aldığım faal efekt seçtim. Setup dedim. Ayarlarına gittim. Setup ayarlara gittim. Hemen bakın burada yapmak istediğim ateş efektin ayarları çıktı. Şurada. Faal efekt parametreleri çıktı. Önce şurada bakın iç rengi ateşin, dış rengi bu da kırmızı olan dış rengi, bu da duman rengi. Bizim ateşimiz duman çıkartmaz. Haberiniz olsun. Sadece patlama efekti verirsek dumana benzeyen bir şey çıkar burada. Bizim yapmak istediğimiz bakın çocuklar şuradan shape kısmına gidiyorum. Ateşimiz şu anda fireball ateş topu şeklinde. Ben istiyorum ki şöyle yalazlı alevli ateş olsun. O zaman tendril seçeceğim buradan. Tendril seçtim. Faal efekt parametrelerindeki tender'ı seçince benim ateşim alevli bir ateş olacak. Başka ateşimin ayarlarından stretch'i birazcık arttırayım. Stretch. Biraz daha yukarı doğru şöyle sıkıştırayım onu. Şöyle yukarı doğru gitsin. Başka ateşimizin karakteristikleri içinde burada şeyler var, ayarlar var. Density'yi biraz arttıracağım. Demin render ettiğimde yoğunluk biraz azdı ateşin yoğunluğu. Bir daha render ettim. Bakın şöyle hem tender yaptım hem stretch'i birazcık arttırdım hem de density'yi birazcık arttırdım. Bakalım ne oldu benim ateşimin görüntüsü. Birazcık daha kuvvetli olmuş ama hala alevler ortaya çıkmamış. Değil mi? Bir de biraz daha küçük bu ateş.
Skalayla bizim yaptığımız gizmo şöyle birazcık daha boyutlandırırsak, bakın daha büyük yaptım. Ateş de gizmoya bağlı olaraktan büyüyecektir. Biraz daha büyüttüm. Benim şikayetim, ateşim, bakın son render'a buna basınca, şu komuta son render açarsınız, ateşim yumak halinde görülüyor. Yani onun şöyle alevlerinin çıkmasını, alevlerinin görülmesini istiyorum. O zaman flame size azaltıyorum. Ateş alev boyutunu azaltıyorum. 30 biraz fazla geldi. Onlar birbirinin içine geçmiş alevler. O yüzden yumak halinde görülüyor. Azalttım. Ne kadar yapacağımı gerçekten rendetmeden göremem, anlayamam. O yüzden şöyle bir azalttım. 10 civarına getirdim ya 9 civarına getirdim. Bir daha bir rendedim bakayım. Benim ateşimdeki alevler az çok ortaya çıkmış mı? Bakın az çok ortaya çıktı alevler. Başka detayları daha arttıralım. Bakın burada regularity var. Ateşin düzenliliği. Biraz daha az düzenli olsun diye regularity'yi azalttım. 0,10'a getirdim. Başka flame detail, alev detayını arttırdım. Kaç yapacağımı tekrar bilmiyorum. Samples arttırdım. O küçük alev parçaları da birazcık daha küçük olsun. Azalttım. Şimdi bir daha render edeceğim. Bakacağım. Bizim ateşimiz neye benziyor? Bakın biraz daha ateşe benzemiş. Öyle değil mi? Şimdi biraz daha skala şu gizmoyu büyüteyim. Yani şu şeyin içine az çok sığacak bir boyuta getirmek istiyorum, şömine içine. Render ederekten sonuca bakıyorum. Evet, buradaki ayarlarla oynayaraktan bakın, bu kadar yapar. Stretch'i birazcık azaltayım. Stretch'i birazcık fazla attırmışım. Alevler yukarı doğru biraz gerilmiş gibi görülüyor stretch'i. Azalttım birazcık. Ne kadar yapacağımı bilmiyorum. Evet, şöyle birazcık da azalttım. Şimdi yalnız render edince burada bir eksiklik var. Bakın, yani şöminenin içinde bir ateş yanıyorsa şöminenin iç kısmının ateş kırmızısı renkte olması gerekiyor, değil mi? O zaman demin söylemiştim dersin başında. Bu ateş ışık çıkartmaz. Işık çıkartmıyorsa ışık olsun diye, yani şöminenin içinde şöyle ateş rengi bir görüntü olsun diye ateşin içine bir ışık koymam gerekiyor benim. Kalkıyorum ışıklardan, ışıklara gidiyorum. Işıklardan buraya ışıkları seçiyorum. Madem burayla render edeceğiz. Burayla seçtim, buradan da e, ışık tipi plane değil de sfer olsun. Sanki o ateşin içinden çıkan ışığa benzeyen bir görüntü yapmak istiyorum. Bakın şöyle küçük bir gövdesi olan bir ışık koydum buraya. Süper. Belki biraz daha boyutlandırabilirim onu. Modify'e bastım. Bu yalnız ışığımızın rengini kırmızı yapmamız gerekiyor. Biraz daha şuradan radyosu azalttım. Kırmızı yapacağım. Işığın parlaklığını belki arttırabilirim. Nasıl yapacağım kırmızı? Bakın burada color var. Işığımızın rengi beyaz değil de ateş kırmızısı olsun. Madem ateş kırmızı, bu da kırmızı olsun ki iç kısmına kırmızı bir renk versin. Şimdi bir daha bir render edelim bakalım. Ateş kırmızısı renkte oldu mu içerideki tuğlalar? Evet. Bakın. Bir şey görmüyor değil mi? Neden? Bir de burada ışığımızın gövdesi görülüyor. Işığımızın gövdesinin gözümüze görülmesini istemeyiz. Önce o işi halledelim. Işığımızın gövdesi gözümüze görülmesin diye ışığımız seçilirken options kısmında şu invisible işaretini koymanız gerekiyor. Başka, madem ışık koyduk, geçtiğimiz derslerden hatırlarsanız ışık koyar koymaz hemen render ayarlarında yapmamız gerekiyor. Bakın sahne hemen karanlık oldu. Render setup'a gideceğiz. Buradan Global Illumination'daki Enable GI'yi aktif yapacağız. Bu bir. Başka Irradiance Map, Light Cache olacaktı bu iki tane ayar. Irradiance Map, Light Cache. Irradiance Map ayarını Very Low yaptım. Geçici olaraktan çabuk render alsın diye. Light Cache ayarını yine geçici olaraktan 100 civarına indirdim. Çabuk render alsın diye. Kötü yapar, biraz lekeli yapar ama çabuk render alması da benim için şu anda önemli. Esas render'da onları tekrar yükseltelim. Başka buraya ayarına geçiyorum. Buradaki environment'ı, buraya ayarındaki environment'ı on durumuna getiriyorum. Environment on durumuna getirdim. En son color mapping'deki seçeneklerden tip linear değil de buradaki Reinhardt olması lazım. Daha parlak, daha güzel yapıyor. Diğer ayarlara duruma göre bakacağım. Render edelim bakalım sahne bu ışık sayesinde aydınlanmış mı? Şöminenin içi kırmızı mı? Bakın şöminenin içinde kırmızı bir renk var. Gördük mü? Yani sanki gerçekten oradan ateş çıkıyormuş gibi bir görüntü var. Birazcık daha yalnız şu ışığımızın parlaklığını arttıralım istiyorum. Bakın ışığımız burada biraz zayıf kaldı. Yani daha kuvvetli bir ışık olsun istiyorum şöminenin içinde. Multiplier, bakın ışığım seçilmişken parametrelerinde multiplier parametresi var. Bunu unutmayacağız. Bu multiplier'i arttırırsanız ışığınız daha kuvvetli ışık çıkar. Bir daha render edelim. Evet bakalım. Böyle. Sanki orada gerçekten evet bir ateş yanıyormuş gibi, değil mi? Şöminenin içinde de bir aydınlık var. Ateşten geliyormuş gibi oldu.
Umarım ateş nasıl yapılır anlamışsınızdır.